Bon dia na Aruba, bon tardi kinan na Hulanda. Mi nomber ta Janine Rasmijn. Anto mi yu muhé yama Jenny Ray Loefstop. Dadi tabata den un programa na Radio Galactica segun mi, tempo di Elsa Krozendijk. Mi ta segun mi ta promote el a traha un popchi Barbie di Dadi. Anto mi yu a yama, nos a yama pa mi yu radio, anto pa mi yu gana un, anto nos a asina nos a drenta den kontak ku Dadi, Dadi a bin mi kas bishita mi, ku tur e konae, bisa ka mi yu muhé. E tempo e tabatin nuebe aña den ongeveer. Asina nos a drenta den kontak ku Dadi, no no tur dia, no kos di tur dia tampoko. El a bin un biaha mi kas, bin konosé Nani, el a trese e popchi pa Nani di Dadi. Despues e tabata tin su CD Baby dos segun mi kual el a batisá. Mi tin e potret, mi yu bai busk'é. El a bautis'é na un hotel, segun mi na un parkelot di un hotel. Ta kohe hopi aña pasá. Mi a bai, anto. Ta tin un otro señora cu tambe su yu tambe ta den rolstoel cu mi conoce paso nos yunan ta tabata terapia hunto tambe ta ta tene e bautismo di e CD ey anto ta tin hopi hende anto el a surprise nos el a pidi mi yu para madrina di e CD ey cual el a para madrina e dia ey di e CD ey asina nos a keda despues mi ta ta planeando pa bin Hulanda. Mi ta ta planeando caba pa bin Hulanda cu mi yu, pero mi mes no tabata tin echt placa suficiente pa bin. M'a cuminsa acerca, prome persona cu m'a acerca, mi ke mi ke make duidelijk, hamas y nunca ami a acerca Daddy pa nada. E prome persona cu ami a acerca pa cuminsa pa recauda fondo pa mi yu pa bin Hulanda tabata Xiomara Everon na Diario. E ta e prome persona cu m'a acerca. Asina e konan a sigui kana, nos a kuminsá. Un dia mi tabata na trabou, mi tabata traha e tempu na Kong Sales. Mi a wòrdu yamá dor di Dadi Brokke i Nanan, anto el a bisa mi, Shanine, komai, bla bla, mi ke bisa bo algo, mi ke bin ku un proyekto, mi ke traha CD Baby tres, anto mi ke rekoudá, loke mi rekoudá, dus e plaka, Ku mi haya di e CD ei mi ke duna Nani, kual ta e bijnaam di mi yu muhé, i e otro mucha kual mi no ta bai menshoná su nòmber. So esei ta keda na e mama si e ke si e ke bisa algu. Anto mi a bis'é, hey, bon, nice, nechi, bon idea, pasobra e ta yuda mi tambe pasobra mi ta biniendo Hulanda, mi ta mi ke bin Hulanda ku mi yu. Mi a haya un bon idea, el a bisa mi, bo tin ku skibi e storia di bo yu, dus fe su nasementu, dus pa dikon bo yu ta den un ròlstul. Dus Tur e storia di su geschiedenis di dia ora ke el a nase te e edat ke ta ta tin e momente. Kual m'a hasi, m'a dun'é, anto kesei el a bai pidi sponsor pa e CD. Di kual el a pidi na Conscience mes paso e nos Conscience tabata agencia di Gerber kual ta un di e sponsornan. Anto di kual mi a bisa e manager tambe di Gerber mi di kuné bo sa ku nunka mas nos no haña plaka di dadi. Anto el a nechi tur kos, pero ami meanwhile mi a bin Hulanda ku mi yu, paso mi a haya mi a sigui mi no a wara riba dadi, mi no a wori steun riba esei, mi a sigui ku mi proyekto, pueblo di Aruba a yuda mi inmensamente, mi ta kòrda Tony Green a para su programa di Feliz Memoria, el a invita mi bini su programa, duna mi e oportunidad pa mi pidi donacion, donacionnan a cuminsa drenta, hendenan a cuminsa yama mi a haci bendemento di cuminda, cual mi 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 a wordo manera mi a bisa caba e un persona cu a promote mi mi. Ta hopi bon mes tabata Cecelito Lopez cu a promote mi bendemento di cuminda na radio sin cobra mi ni un cent pa e propaganda. Toca pa mi na e bendemento di cuminda sin cobra mi nada. Mi coleganan tur hende a yuda Aruba completo a yuda mi pa mi bin Hulanda cu mi yu. Dus mi a logra bin Hulanda, anto mi ta kòrda e tabata tin despues e lansamento di CD, boutismo mi ta kere na Club Caiquetio, anto mi ruman muhé a bai pa representá mi e dia ei na Club Caiquetio, el a bisa mi Janine e lugá tabata yen di hende i mi ta bisa bo ku nos ta konosí ku tur den boka di tur hende ku Rubiano bo sa kiba Rubiano ke kuné pero nos sa ku Rubiano a yuda muchanan y vooral special sey si nan ta number un. Ke men cu Dadi ta bin bisa despues ke si di no a bende mi no ta kere sorry. Mi no ta kere e kos ei. Pero en ieder geval mi ruman a bai, mi ruman a, nos a yama, mi ta kòrda mi a bai live den Club Kaiquetio, mi a yama na telefon papia over di e dia ei, nan ke men pa pa bisa ku ta pa nos, pa e persona otro tambe mama ta ta den ku su yu, ami a yama via Hulanda bisa nan dus pa nan sa ku ta pa nos e e plaka ta bai. Desei mi ntende nada mas. Mi ruman mi no ta kòrda, mi sa operá pasobra ta kasi binti aña pasá, mi no ta kòrda mi ke sa si ta mi prima bai Aruba fakansi el a bin ke CD nan pa mi ke posternan. E poster mi tin un ainda wardá. Mi no a tende nunka mas di Dadi. Nunka mas. Despues mi a topa e otro mama, cual mi no ta bay menciona nomber tampoco, anto mi a puntrele si e a haya placa di Dadi. E unico cos cu el a bira bisa mi, e di cu mi, Hm, Dadi a bisa mi cu e CD-nan no a bende. Ke men mi a comprende fe dje cu e tampoco no a haya nada. Te di un par di aña atras mi a bai vakantie Aruba, Dadi su yu muhé a bula huntu ku nos, mi ta kere ku e tabata vakantie kinan, anto el a bai bek Aruba akompañá dor di dor ku e ta menor, anto Dadi a bin tuma e yu over di e persona ku a yuda nos, anos ta e asistentie pa mi yu dor ku e ta den rolstoel, anto Dadi a bin pa kuinda mi yu, anto ora ama bis'é mi di kunele, No, bo no tin nada di cuida mi yu. Mi di cu ne, bo ta un sinberguensa. Mi ruman, mi ex casá, tabata na aeropuerto e dia cu mi, ora cu Dadi a bin. E kier a bay cuida mi yu. Mi no sa si mi yu por ta corda. Anto e ora e di cu mi, Si, pero mi di cu ne, tende, abo kita lat pa splicacion. Ami no mester bo splicacion, ma mi no mester e placa tene pa bo cuatro belanan. Dus te ey mi a keda cu Dadi. Nunca mas, nunca. Dos hende ku mi a bisa e cosa ya mi ruman sa, tata di mi yunan sa, pero dos hende ku mi a ègt ku no ta den mi famia ku mi a konta e kos ki, nunka m'a bai públiko kuné, nunka m'a bisa nada. E úniko dos hendenan ku m'a yega bisa koki tabata e manager di Gerber anto ku Claudius. Nan dos m'a bisa m'a yega bis'é, mi di, bo sa ku Dadi a m'a kont'é tur e storia, pero Vero nunka m'a konta niun hende. Te awo mi por kòrda si ku na 2000, segun mi sinta 2017 ta 2018, nan tabata promote e konsierto pa Baby Luna riba Facebook. Anto Dadi su Facebook account no tin ni su potrèt ni su nòmber ril. E tin un e tin un otro nòmber ku e ta usa. Anto e e tempu ei mi ta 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 tin kontak ku e otro mama. Anto e a bisa mi esei ta Dadi su Facebook account. Mi di ah si? Anto ami a skibi boso kidou kuné ku pasobra tal tal tal. Mi por kòrda te ku e mama di Baby Luna a bèrdat ku tur rèspèt si el a papia ku rèspèt ku mi. El a bisa mi si mi no sa ki problema abo ku mi tanta tin pero bla bla bla. Mi di kuné wèl boso ta avisa. Awor ta awoki mi ta lesa boso artíkulo ku Dadi no a entregá plaka i Dadi a skibi asina un relato, mi a les'é awe tambe den boso news i den otro newsnan, ku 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 Mep, ku Marisol, ku Betico, ku mi sa ken, pero eindstand e bisa kiko el a hasi ku e plaka i ami Dadi no por bin bisa niun momento ku ami haya un depchi fe dje. Bin ku bankafschrift mustra mi unda mi haya plak. Nunka mi no tin motibu, famia bisa mi ku ami ta gaña. Ni mi no tin ni un motibu pa gaña riba Dadi. Mi no tin. Ami no a aserka Dadi, ami no pidi Dadi nada, mi no tin motibu pa gaña riba dje tampoko. Paso lo si Dadi a kumpli ku nos, lo mi ta gradisié di mi kurason, manera mi ta gradisí tur e otro hendenan ku a yuda nos. Por ehèmpel, Cecelito Lopez, Xiomara Everon, Ivan Kelly Junior. Se nan ta hendenan ku, sin konta e hendenan natural, tur e hendenan kia, apa, dep, ta hendenan ku a trese, kolektá plaka trese pa mi, konsehs, mi koleganan di konsehs, nan tur a kolektá plaka trese envelop, lo mi gra, lo mi a gradisí Daddy Brokke, meskos mi ta gradisí tur e hendenei awe, te ku awe mi ta gradisí nan di mi henter mi kurason. Te ku mi por kòrda ku un sinku aña pasá ku nos a bai Aruba, mi a laga mi yu bai den programa di Xiomara Everon Nos Mainta. Mi yu a bai graba pa e mustra, pa e gradisí pueblo di Aruba. Awor su mes un mucha muhé grandi. P'e gradisí pueblo di Aruba ku a yud'ele, p'e laga pueblo di Aruba mira kiko nan a yuda kuné. Pasobra awor ku mi yu ta un mucha muhé di 28 aña, e ta biba den su mesun lugá begeleidend sigur, ku begeleiding 24/7, pero e ta su mes den su apartament, kual mi ta hopi orguyoso di dje i esei pueblo di Aruba a yuda ami kuné. Anto p'esei mi a lag'é bai den programa di Xiomara Everon pa e mustra pueblo di Aruba, wey, sa ki boso a invertí aden. Anto lo mi a gradisí Dadi meskos ku mi ta gradisí tur e hendenan. Pero nunka, nunka, mi ne mi ta bisa, e úniko kos ku mi a haña ta 10 CD i dos poster. Mi no a mira ni un sèn preto di e CD i mi no a ni un splikashon, ke men ni sikiera e por a kohe telefòn pa gaña mi. Bisa mi, Janine, bo sa kiko? Bèrdat mi a primintí boso plaka, pero mi no a bende CD na benta bai malu. Sikiera pa gaña mi esei. Anto lo mi a bisa, oh ya, kiko mi ke hasi? Pero at least lo a dam un splikashon. Mi no a dam niun splikashon, nada. I kon ta bisa, ya, dus mi ta, mi ta, mi, mi a bisa, no, awor ki si mi ta mira e ta hasi koe, mester pone un paro na e kos ei ku e ta keda usa nos muchanan speshal pa, pa haya, haya su plaka pa e hasi su mes, yo sa kiko e ta hasi ku nan. E mester stop, ke men nan ta bin ku, ku e persona ki ta gaña, wèl, ami si no ta kere ku e persona ki a gaña, pasobra ami ta papia kos ku ami a biba den karni propio ku Daddy Broca. Daddy Broca a usa mi yu pa e haya plaka. Ami no ta wòri ke no na mi e plaka, pero mi ta wòri si ku bo a usa mi yu. Mi no ta mi no ta kontento ku bo a usa mi yu pa esei. Esei ta esei ta e e e e e eksperensia ku ami tin ku Daddy Broca. Kiko Pa mi Daddy Broca ta un sinbèrgwensa. Un estafador, usadó di mucha, anto e ta yena su boka ku palabra di Dios, ku nòmber di Dios. Bo no bo bo no por ta usa nòmber di Dios anto bo ta hasi asina. Serio. Ami ta mi ta i mi ta para 100% tras di loke mi ta papia. Ami no por papia pa e otro mama, esei ta keda na dje, kiko e ke bisa, kiko e ke hasi, ke informashonnan ke el a haya. Mi a zòrg, dor ku mi no tin kontakto mas kuné, mi a zòrg si pa e link a yega na dje p'e mira. Dus kiko e ta hasi kuné mi no sa, mi ta papia pa mi yu. Pa mi yu mi ta papia. Dus esei ta mi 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 manda mi bisa mi eksperensia ku Daddy Broca. Dus mi no tin niun tiki bon eksperensia kuné. Un prima di mi na Aruba a manda mi e link pa mi bai les'é. Anto ora mi a les'é mi di wow! Mi a bisa mi yu muhé, mi di kuné Nani wak koski. Mi a manda mi eks kasá, mi di kuné wak koski. E sinbèrgwensa ta bezig atrobe. Mi di wak kon e ta bolbe usa muchacho spesial. Anto kon mi a bisa, mi ta kòrda bou riba Facebook página ku nan ta ta promote konserto, kon mi a bisa, mira kon mi a bisa e e subrina pa tene kidou pasobra ami el a hasi asina ku mi. Mi a sinti no, mi mi no por keda ketu mas. Mi no ta por keda ketu e biaha aki pasobra tempu ku Daddy a hasi koki ku nos no tabata tin social media hopi manera awor aki. Tabata casi 20 aña pasa ke men te tempo nos a cuminsa poco poco cu internet, te tempo nos a cuminsa cera conoci cu e mundo di internet no tabata tin social media manera awor aki ke hendenan ta mas bo sa cu tin mas oportunidad e tempo no tabata tini ke men di ora mi a lese mi di no e muhe aki mester nan mester stop tur hende mester sa ken e ta pa stop ora e bin cu pidi sponsor. Foral si ta ku proyekto pa muchanan speshal, kore kuné. Mi deseo ta pa Baby Luna haya su plaka pasobra e meresé. Mi kisei mi ke. Ami ta wòri pa mi, ami no mester pasobra Aruba a yuda mi bon, kual mi ta gradisí di henter mi kurason. Aruba a yuda mi tremendo, tremendo Aruba a yuda mi. Aruba, tur hende riba Aruba, sin importá di unda nan tabata ta, di kua nashon, di kua rasa, tur a yuda, tur! Kual mi ta gradisí nan di mi kurason. Ke men Baby Luna meresé su plaka. Baby Luna su gastonan di dòkter ta mas hopi ku di mi yu. Baby Luna su gastonan no ta wòrdu kubrí na Merka bon manera na Hulanda. Na Hulanda nos tin un bon nos tin bon voorzieningnan pa muchanan special. Mi deseo di mas grandi ta pa Baby Luna haya su placa cu e merece. Pasobra manera mi a bisa atrobe, e relato ku el a skibi, un tin pia, un tin kabes, i un tin niun kaminda ku el a bisa bo sa, nos a sera ekis bedrag òf nos a sera e bedrag òf nos ta nada, anto nos a entregá. Niun, tur hende ta puntra mes kos riba social media. Pero dadi bon bisa ki base ki plaka, a lo largo niun, nos a keda mesun leu, niun hende sa si el a haya e, si dadi, si Luna a haya su plaka si òf no. Dus mi ta desea di kurason pa baby Luna a haya su plaka. Y si no haye pe haye ainda. Si no nan bay polis pe muhe aki pasobra pa pa stop di cana haci e coe paso ora bo te hendenan sponsor ne ta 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 duna paso nan ta mi ta mi ta bisa atrobe mane mi ta bisa atrobe e hendenan na Aruba ora ta pa muchanan special nan no ta pensa dos biaha pa pa hinca mane nan cartera pa yuda. Ke mi ta kere ora ke ta e ta usa e muchanan especial pa nan pa hendenan konmové, anto pa nan yuda mas lihé. Anto e ora bo no por sigui usa nos muchanan special pa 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 bo benefisio. E por a dura binti aña pero el a bolbe ripití. Anto ku su mesun famia, esei ta mas tristo. E klaro ke ta un oplichterij, klaro ku si. Claro cu si, pasobra bo ta bo ta busca sponsor usando muchanan special, anto pa pa conmove e sponsornan, anto despues a lo largo e muchanan mes no ta haya nada di e placa ey.